RSO, Rohingya Solidarity Organization, zibá Rohingyar hátiyar dóijje de gan guruf asé, ibáye goto 19 tarík 1 mac 2026 or mazé ekkán statement tuille buli hoiyóre social media mazé beca beci viral óiye statement yián nan. Te statement yián or mazé ki hoiyé hoódde óile RSO r hodún beci hóraf hóraf, mane RSO ye nize baze nizor hodún beci dhoóñr dhoóñr bonnai gorí gorí nizor koumor muúntu házi óiye statement yián ot mazé. Hondilla bonnai yián hoódde óile foóila sáñtor mazé cúru goródde, cúru goródde eçé hoódde añára RSO ye duniyar muúntu yián clear gorí buzái dibolla saidde ki buli hoódde óile Rohingyar hátiyar dóijje de guruf zibá Islamabad asé ibá ar uggúa zibá Arakan Rohingya Army asé ibá, itará dunúare añára hámela gorónor haron óilde itará ARSA zibá asé, Arakan Rohingya Salvation Army, ibá loiyóre uggúa óiye de yíanolla buli itarare añára hámela goijjí de. Itarare yar age añára mana goijjílam ARSA loi uggúa no óibolla, lekin itará añárar hotá no fúne. Mane statement yián or mazé leikké de eriya. Yar bade nisottún aró leikké, aró leikké de eçé gura gara hotá fúne leikké, aró dhoóñr dhoóñr hotá leikké de yián aññí aññí zubanit mazé báñgi dir. Ki buli hoódde óile eçé leikké de statement yián ot mazé hoódde Arakan Army zibá asé bortomane Arakanor mazé hókumot gorédde, ibá hoódde beci mozbut, beci cokto. Itará loiyóre añára RSO loiyóre uggúa ek fáth. Itará loiyóre añára ek fáth ehón zeilla así, muúntu no óto zeilla mozbutor sáte ek fáth tákiyum. Tuáñra Rohingya zedún asó, zodi Arakanot zaito só hoódde óile Arakan Armyr hókumot maniyóre, hókumot mutabek zaile zai faribó. Endilla hotá ókkol hoiyóre aiccé RSO nize baze statement yián ot mazé. Toi statement yián ki tóile RSO ye tuille de niki? Noó. Statement yián RSO ye tuille de noó. Statement yián zodi RSO ye tuler en hoódde óile RSO r zibá official Twitter account asé, ibát mazé tulibó statement. Onora zasai gorí saile dekíban statement yián RSO ye tuille de noó. Zodi tulito, account ibát mazé tákito, account ibát mazé honó dóroner statement iín nái. Yián ekkán statement ziyán RSO ye yar age statement tulito de, endilla statement iín saiyóre copy goríyóre, hondilla gorí RSO ye statement tule de, honda hottú RSO r logo búa gora de, honda hottú RSO r president or signature de de, honda hottú RSO ye hon hotágan keéngorí hoó de, iín iínoré observe goríyóre, híinoré copy goríyóre, húbuhú RSO ye tule de héndilla gorí ekkán statement tuliyóre, nize baze nizorattú mone hoó de héndilla gorí lekí social mediat mazé viral gorí diyé de. Zará statement yián tuilló, ítarar uddecce aññí ekkán hotá hoitó saidde. Zodi tuáñttú eddur evidence táke, eddur foman táke en hoódde óile, tuñí face to face to hotá hoi nofaibá, karon tuñí hoito sur. Tuñí hoito statement yián nize baze banai tuilló, éilla Facebook gurufot, WhatsApp gurufot mazé share goijjó. Erfore to yián aste aste viral óiye. Zodi tuáñttú éilla mozbut sabut táke en hoódde óile, RSO ye yián nize baze statement tuillé en hoódde óile, tuñí sabut yián do. Ene hagos ekkán aññí to fariyum. Aññí to ene statement ekkán ARSA r logo di, ARSA r somosto kissú, ARSA r giya diyóre, lekíyóre, aññí ARSA hoóidde, ARSA r torfóttu aññí hoóidde, aññí en, añára en gorír, koumolla endilla gorír, añára óile Arakan Army loiyóre uggúa, Borma loiyóre uggúa, añára en gorír de, un gorír de hoóinte, aññí to lekí to social media mazé viral gorí di faijjum yián aññí. Éilla Facebook gurufot, WhatsApp guruf mazé available di faijjum. Toi yián ze aññí officially aññí nize baze hoiyí de, mane ARSA ye nize baze hoiyé de officially, RSO ye nize baze hoiyé de officially. Yiánor document ki? Yiánor document óilde zibá official account asé, ibáttu yián uçónan óilde yiánor ek nombor document, ar honó document no lage. Toi éilla RSO r official zibá statement tule de profile asé, Twitter account zibá asé, RSO r official, éilla Twitter account mazé tuñí ei sóbi yián nan, statement yián dahái faribá. Hoito tuñí abar eno hoit faro ze statement yián haçi felaiyé de abar. Te haçi felaile statement abar tula ká foilló? Eçe to statement tule de aijjó e foijjonto zedin statement tule aijjó to honodin no haçe ekkán de statement. Zodi tuli to yián, tóile haçi fela forer hoódde te tula ká foilló? Tóile tuñí statement yián faiyó hoçé? RSO ye statement yián no tule de yiánolla 100 dhíla evidence añárattún asé. Kintu RSO officially statement yián tuille de, endilla tuñí añáre ekkán evidence, ekkán foman, ekkán sabut di faijjó en hoódde óile, RSO ye nizor koumor muúntu, nizor zatir muúntu hondilla hoctho ba hondilla punishment háiyoré, hondilla sásti loiyoré tíya foredde yián RSO sob somoi prostut asé punishment háibolla. RSO hoóde íba nizor zatilla buli, nizor wotonolla buli, nizor koumolla buli bosóra bosóri hoctho gorí zadde. nizor zatir hók nizoré loi di faribólla, nizor zatiré gulami zindigittú hálas goríbolla buli ARSO ye bonduk hañdót loi loiyóre, ARSO r ziín mujahid ól asé, iíne mura mura ducmon tuwai tuwai maredde, Mog buddís ókkolóre, añárar maa boin ókkolé zulum goijjé dé híinor bodola loibolla buli Mog maredde, eilla doilla bodoilla mehénnot ókkol gorér. Zará gan dóri gorér, tará gan dóri gorér, zará lekáleki'r maddome gorér, tará lekáleki'r maddome gorér. ARSO hoóde íbaye nizor wotónolla buli, nizor zatilla buli ham gorédde. Nizor koumoré dúha dibolla gorédde noó. Zodi nizor koumoré dúha dibolla goittó, tóile bosóra bosóri murar mazé zindigi nogoittó, dhoilla bodhoilla decór mazé thiañ foicá hamaiyóre bilding bari goittó. Hás gorí zará statement yián ARSO ye tuillé buli hoiyóre biccác gorón, tarár uddecce añí ekkán hotá hoibolla sair. Onorá statement yián loiyóre ARSO r zibá official Twitter account asé, íbar profile screen or mazé dehá zar. Onorá nam lekíyore Twitter ot mazé dhukíyore statement yián loi milai soón, endilla honó statement ARSO ye tuillé né notulé. Zodi endilla statement ARSO ye tuillé hoódde óile hámaha eçé tákibo. Statement yián ARSO ye tuillé dé noó, ar zodi haçi félaiye yián hoódde óileyo, tuáñra officially Twitter loi contact goríle mottor zanit faribá. ARSO ye endilla statement tuillé né honó profile íbattí, ar tuillé dé óile endilla honó haçi félaiye dé statement asé né, endilla hoile mottor bair gorí dibo. Ehón technology r zomana. Cúnna cún nizor koumor muúntu ARSO hoóde íbaye ze endilla gorí mehénnot gorér, mane hoibar moto nái. Toi yíanolla buli kissú tonzim nizoré ARSO ttú baré barik banaibolla buli, nizoré ARSO ttú baré uore rakíbolla buli, ARSO hoóde íbaré nizor koumor muhábbot nogoré fán, endilla kissú fítana ókkol nizor koumor bútore gola dibolla buli ki gorédde? Edin mehénnot ókkol gorédde, edin fítana ókkol fáradde. Acá gorí onoráre buzái faillám, ARSO ye statement yián tuillé né notulé. Toi tarfore zodi onoráttu doubt táki zargói, ARSO ye tuillé dé ói falla, ítara misá hotá hoódde falla hoódde óile, onorár loi sorasori contact goríbolla añára fostut así, onoráre zeilla gorí buzái donor fore, eilla gorí añára buzái dibolla kucíc goríyum. Video íbar description box ot mazé añárar WhatsApp nombor diya asé, ére zodi onoráttu zodi hotá hoi aito mone hoódde óile hotá hoi faribán, WhatsApp nombor ot mazé call di aito mone hoódde óile call di faribán, somosya nái. Onoráre video r maddome añára zeddúr fari eddúr buzíbolla kucíc gorír. Statement yián ARSO ye tuillé dé noó. Eilla zodi honíkkattu zodi evidence asé, foman asé, sabut asé hoódde óile, sabut onorá añáráre sorasori dahái faribán, eilla WhatsApp or maddome. Yar bade sabut yíanolla buli añáráttu ki gorá foredde, hodún, hondilla punishment há foredde, añára háiyore zaiyum. ARSO ye yían nógorédde yíanolla buli. Acá gorí onorá buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.